Aprovechando esta linda noche de sábado, voy a compartir el relato de un cuento, uno de mis cuentos, que se llama El carpintero y los milagros. Cierto día llegó al pueblo un joven peregrino, quien venía desde muy lejos en busca del carpintero. Al preguntar por él, los habitantes del lugar le advirtieron que el hombre tenía muy mal genio y que ya no trabajaba porque nadie quería tratar con él. A pesar de ser muy bueno en su oficio, sus gritos y sus malos modos provocaron que las personas acudieran a los carpinteros de pueblos vecinos. A pesar de las recomendaciones y las advertencias, el joven peregrino insistió en buscarlo. Cuando llegó a su casa, golpeó la puerta tímidamente y esperó. A los pocos minutos, quejándose por la inoportuna visita, el carpintero entreabrió la puerta y escuchó el pedido del joven sin prestar demasiada atención. Señor, disculpe que venga a molestarlo. Viajé todo un día para llegar aquí, pues me hablaron maravillas de su trabajo. Necesitamos reparar el techo del monasterio antes que llegue el invierno. La última tormenta lo destrozó. Le pagaremos muy bien, pues sabemos que tu trabajo lo vale. El carpintero, sin dudarlo un segundo, le respondió: Olvídese, no perdería el tiempo viajando. Además, no me gustan las montañas, y mucho menos los monasterios. Ya puede marcharse, conoce el camino de regreso. El joven peregrino se puso de rodillas y le suplicó. Luego le explicó que en aquel lugar viven monjes muy ancianos que no podrán soportar el invierno cuando el frío se cuele por las roturas del techo. Tan tenaz fue su pedido que el carpintero aceptó el trabajo, mas le advirtió, en tono quejoso, que solo pasaría 2 noches en el monasterio. El joven se puso tan feliz que intentó abrazarlo, pero el carpintero lo zarandeó de un brazo para evitar que se acerque. Emprendieron el viaje y llegaron con la salida de la primera estrella. Las antorchas encendidas y el sonido de los mantras creaban una sensación de divino misterio. El carpintero sintió un pellizco en el corazón, pero siguió andando sin darle importancia. Cuando los monjes advirtieron la llegada del carpintero, corrieron a preparar la habitación de huéspedes y armaron la mesa para la cena. El hombre bebió sopa caliente y comió verduras asadas con arroz y cúrcuma. Los monjes sonreían y no dejaban de agradecer su visita, pero él, sin ningún interés en mostrarse cortés, comió y se retiró a su habitación. Temprano en la mañana el carpintero se trepó a los techos para comenzar con su labor. Observó que el daño era severo y supo que el trabajo le llevaría 2 días completos. Así que tomó sus herramientas y comenzó a trabajar. Los monjes más jóvenes lo ayudaban a subir los tirantes de madera y los ancianos le acercaban frutas o té de hierbas para calmar la sed y el calor. Pero el carpintero no se sentía a gusto con los monjes. Decía que practicar la amabilidad con tanto esmero los había vuelto tontos, y afinando su voz, los imitaba, burlándose de ellos. «Oh, mira esa pequeña gota de lluvia colgando del alero». Al terminar el día, la mitad del trabajo estaba hecho. Los monjes elogiaron su talento y su fuerza y se esmeraron en prepararle una cena deliciosa. Pero el carpintero solo quería comer e irse a dormir. Aliviado de saber que al día siguiente terminaría su trabajo, se durmió plácidamente. Estaba amaneciendo cuando el carpintero subió a los techos. La imagen le resultó tan imponente que nuevamente sintió un pellizco en el corazón. Esta vez tampoco le prestó atención y continuó con lo que estaba haciendo. Estuvo en el tejado todo el día. Los monjes le prepararon su almuerzo, pero él no se detuvo ni para comer. Siguió reparando el techo hasta terminarlo.
Ya eran las 6 de la tarde, cuando cansado y apurado por regresar, trepó a la escalera, pisó en falso y ¡bum! Cayó al suelo como un saco de arena. Cuando se quiso levantar, pegó un grito de dolor. Los monjes corrieron a ayudarlo y él los maldijo. «Esto es culpa de ustedes», les dijo el carpintero enfurecido. Los monjes lo ayudaron a incorporarse y lo llevaron a su habitación. Encendieron velas e incienso para reconfortarlo, pero nada de eso calmaba la furia del hombre. Uno de los monjes, que siendo joven había ejercido la medicina, lo revisó y encontró 2 quebraduras en su pierna izquierda. Le indicó que no debía moverse para que los huesos vuelvan a unirse, y bajo esa circunstancia era imposible abandonar el monasterio. Las cosas no podían estar peor para el carpintero. Enojado como un demonio, echaba a cuanta persona se acercaba a brindarle cuidados. El joven peregrino comenzó a sentirse culpable de haberlo puesto en esa situación. Entonces acudió a uno de los monjes más ancianos en busca de consejo. «Debes quitarte del medio y darle tiempo al carpintero. El hombre tiene un gran trabajo por hacer. Debe enfrentarse con su propia ira. Si tratan de calmarlo y agradarle todo el tiempo, él no podrá hacerlo». El joven agradeció. Luego habló con los monjes que cuidaban al carpintero para poner en práctica el consejo del anciano. El carpintero comenzó a reclamar atención y aunque cuidaban que no le falte alimento ni agua fresca o que la habitación esté limpia y huela a flores, nadie se prestó a escuchar sus gritos y sus quejas. Así pasó el verano y el otoño. Llegado el invierno pudieron comprobar que los techos soportaban sin problemas las lluvias y los fuertes vientos. Dieron gracias a Dios y al carpintero por ese espléndido trabajo. Todas las mañanas los monjes cantaban mantras de celebración y rezaban fervorosamente. Danzaban por los pasillos del monasterio haciendo sonar campanillas y reían con júbilo cuando las aves se acercaban a comer las migas del pan. Con la llegada de la primavera, en el corazón del carpintero brotó la dulzura. Una mañana, el joven peregrino se acercó a su habitación y lo encontró absorto en un profundo silencio, observando el paisaje a través de la ventana. Se acercó despacio hasta él y le habló. «Señor, qué alegría verlo ya de pie». Por primera vez el carpintero lo miró a los ojos. El joven notó que su rostro estaba distendido y que su mirada tenía un brillo especial. Luego habló, y su voz era hermosa. «Cuando dejé de pelearme con lo que me sucedía, sentí que la ira me abandonaba. Pero entonces entendí ese dolor profundo y añejo que por años evité. Aquí, en silencio, sin poder escaparme de lo que sucedía, me rendí. Y no solo sané mis huesos, también sané mi corazón». El joven peregrino, emocionado, intentó abrazar al carpintero y esta vez lo logró. A los pocos días el carpintero emprendió su viaje de regreso. Los habitantes del pueblo comentaban cuán distinto estaba el hombre. Al fin lo veían sonreír. Su trabajo fue tan reconocido que de todos lados venían a buscarlo. Con el tiempo se hizo prestigioso y también millonario. Pasado un tiempo, el carpintero sintió deseos de regresar al monasterio para agradecer por todas las bendiciones recibidas. Emprendió el viaje, pero cuando llegó al lugar, no encontró una piedra sobre otra, ni un solo rastro de que allí hubiese existido el monasterio. Asombrado por lo que ocurría, pensó: «¿Cómo puede ser? ¿Acaso fue un sueño?». En ese instante, un pequeño ruiseñor
se posó en su hombro izquierdo y cantó dulcemente. Emocionado, el carpintero comprendió que la vida es un auténtico milagro. Bueno, espero que les guste. Este es uno de los 11 cuentos de mi libro Cuentos para Sanar. Aún me quedan algunos ejemplares, así que si te interesa conocer el resto de los cuentos, que son maravillosos, contáctame por privado. Espero que lo hayas disfrutado. Gracias.